Donc, mais le match l'aller, genre à Tunis, dès le cadre du match le retour, qui m'a dit pas de match l'aller, ça sera être un match décisif, difficile aussi contre un adversaire ando les qualités internes. Donc, je pense que le plus important c'était de travailler sur le côté mental, moral et psychologique, comme tu as quelques individus joués avec Mahan, à part Mahan, les blessures. Mais, on a récupéré tout le monde. Parfois, on a un match, un championnat, il faut se faire. Donc, on a récupéré tout le monde, le groupe Kemel. Donc, je pense. Ils sont conscients de la responsabilité, que ce soit individuel ou à la collectif. Il reste quelques rectifications rares par rapport à la stratégie interne de ce match. Inch'Allah, pour Trabi, on doit 22h, nous avons à 100%. Nous avons un peu de Firaz, fait un interne de l'IMTAODB. Le seul peut-être, je ne sais pas, ça va être normalement un inconvénient, le manque de public interne, mais j'ai allé le parc, on a quelques actes, de l'énergie, Inch'Allah, pour très bien, Zidoun, Farhom, Rodouabadma, Inch'Allah. Je vais te dire déjà, fait la présentation, le côté mental. هو اللي صار هو صار بوتيتر مانيش متعودين بيه برشا معناتها نمشيو نلعبو في 5 جوي كونتر ستيف اون دومين معناتها لو ماتش اون كري معناتها 3 اوكازيون كامش 4 نت هذاك خلاني انا نحس معناتها بيرسونيلمون كاونترونور جوريتي كيف كيف نحس اللي ضيعنا اون اوبورتينيتي كبيره باش نحسمو معناتها الامر نتاعنا غاديكا دونك سكي في مورالمون quelques joueurs حسب رواحهم معناتها شويه لو طايحين هذا سي نوتخ ترافاي دونك لو بلوز امبورتون اللي عندنا شانس واحده اخرى لهنا باش نجمو اون سيكسبريم كيما عملنا غاديكا ميم اكثر اون دومين ونلعب ونعبنا بتشيال اللي تعودناكم به توا لي موا الاخرانيين وبقوت ربي اون كونكريتيز الحاجه اللي نخدم عليها انا معناتها مانيش نخدم على 11 جوار بركه صحيح صابر الامباكت نتاعو من اللي جاي نوزا دوني ان اكيليبر سكي نورمال على خاطر خدمنا مع مع ريكروتمنت باش نصلحو ديما ونعطيو ان اكيليبر ليكيب نتاعنا ديبوي اول العام دونك صابر الامباكت نتاعو سيتي امباكت بوزيتيف كيما ايدو كيما بن حمود وكيما لي زوت جوار هاني دونك بالنسبه لينا احنا اللي باش يعاون صابر انا دي toujours toujours l'habitude باش je m'adapte j'adapte le système au joueur où j'essaie معناتها de donner une valeur au joueur اللي باش يدخل في الـ في الـ في الـ في l'équipe donc inchallah بقوت ربي اللي باش يعوض صابر اللي va معناتها يعطي impact bien sûr technico-tactique l'équipe وي اوسي انديفيديوال يعاون ليكيب باش ان شاء الله بقدر ربي نترشحوا للدومي فينال اللي هو الاوبجيكتيف نتاعنا برينسيبال بيان سور ظاهرين بيان سور كي تشوف معناتها كي تشوف لو بروميير ماتش لعبناه كونترهم غاديكا وتشوف ليسبيرونس في الاخرانيه معناتها ودوميناسيون وحتى لي ستاتستيك معناتها اي سون ان اتر فافور 14 شوطة 7 في الجول 4 نت دونك C'est quelque chose Marta, qui donne dima l'avantage de l'espérance. Mais la réalité elle est différente. Donc, bonus bali, nous avons une pression à lui. Donc, c'est son premier match. Je suis contre l'espérance, Firaz. Donc, je ne sais pas si je suis blast. Donc, Inch'Allah, nous avons le plus important et nous avons le plus important. Et comme je disais, ça fait partie de ma deuxième question. اللي تبدل اللي هو نحن اون ترافاي على الكونفيونس والكونكريتيزاسيون معناتها في التيار فينال
هو لو بلوز امبورطون بالنسبه لنا اللي باش يلعب القدام لازم يكون عنده كونفيونس باش نخلقوا لي زوكازيون او سي اون لي كونكريتيز ونماركيوه ونحطوه في الجول. ماهيش حكايه تكنيكو تكتيك شفتوا معناتها دانيمون سيتي اون اكوميلاسيون نتاع ما بين كونفيونس وما بين فريستراسيون. فهمتني ماتش اليناسيون ديالي دخلنا في السيتا تربح على تعادل تربح دونك اوني كونسيون شويس دانيسون جو عاملين ماتش في اليوم الرتور بلاد الكل بيان كونسونتري عارفين شويس دانيسون كان لوبورتينيتي باش تفرحوا البيت نتاعنا ونكونوا معانا في في دومي فينال سي اون مون ريسبونسابيلتي وقلت لك باش نبدا نقدم كي العباية واعيين باللي فما سيتان بريستاسيون في الأداء اللي نقدموا فيه والريزولتا مش ماشي مع بعض مي ديما نحاولوا اون بوزيتيف ناخذوا بالمشكلة الباهية اللي قاعدين نقراو قاعدين نلعبوا قاعدين On crée les occasions, les hajas ribes à l'offre couleur. Inch'Allah, on agit à Taouji tant que femme a des occasions, femme a domination, femme a concentration, application. Pour lui dire, on fait une ligne à profit. Inch'Allah, grâce à l'autre de Taouji, oui, Inch'Allah. Grâce à ma veine et à l'espérance, partager la réponse, donc ça nous fait plaisir en tant que joueur. Je suis chauffeur, c'est réciproque, mais juste un point, du coup, en 2022, on a les attaquants et maquillés. Inch'Allah, les 11, plus important, l'école, je suis au fan de TG, on est tous déterminés, je suis un peu déterminé, 19 semaines.